Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Awe ta un produccion di Eagle Eye Media y Eric Alvarez Productions. Feliz mainta, nos ta yawe riba djarason aki 9 di december 2020 pa presenta bo un otro awe partiendo nos siman exactamente na dos riba e djarason mane hopi ta bisa Di tur kurason. Mi spera ku awe bo kurason a lanta ku hopi energia den dje, ku hopi alegria i ku mas ku otro kos ku hopi gana di biba, pa asina nos saka e mihó for di e djarason nuebe di desèmber aki ku Papa Dios a duna nos pa nos por disfrutá di dje i riba dje un wer dushi, un solo ta kima dunando nos alegria pa asina nos por disfrutá di e dia di awe. Great y un feliz mainta na abo cu ta sigui nos na Boneiru, na Corsou, Aruba, Saba, Statia, Hulanda. Un feliz merdia pa boso y cualke parti di mundo a traves di nos pagina of e pagina di Facebook di Dutch Caribbean TV. Danki na tur cu ta sigui tambe live via e pagina aki y tur cu ta wak via di Cure Watch. Feliz mainta y great cu boso ta hunto cu nos awe. Danki pa sigui nos tambe riba e pagina di Instagram di Awe Bonaire. I si semper algu bo ke kompartí ku nos, nos ta risibí esei sigur atraves di nos email adrès ku ta awebonair at gmail dot com. Pues nos tin pa duna bo seguidamente nos kasonan di update pa ku coronavirus aki na Boneiru pa nos wak kon e situashon ofisial ta te ku ayera fecha ocho di desèmber 2020. E ta indiká ku nos tin Dos kaso aktivo di Covid 19, tin 2,778 persona a hasi tèst, di kual 2,632 a sali negativo, 146 kaso positivo, 141 persona a rekuperá. Den momentunan aki tin 19 persona den karentena i sero persona hospitalisá en konekshon ku Covid 19. Aki na Boneiru. Pues nos ta mira ku e sifra di kaso aktivo a baha di tres bai unu i un total di ocho persona a hasi e tèst di covid 19 i tur ocho a risibí un resultado negativo. Pues esaki ta e sifranan na Boneiru, e kaso ofisialmente registrá e sifranan ofisial ku nos tin. E yamada ta keda ku si bo tin kualke síntoma relashoná ku covid 19 pa bo tuma kontakto sigur ku Departamento di Salubridat Públiko na number di telefòn sero ocho shen sero ocho shen. Kòrda semper tur dia e drive thru ta habrí si bo ke hasi kualke òf si bo ke hasi tèst di covid 19 i mañan djaweps tambe tin e posibilidat ku bo por hasi tèst aki na Rincon pa tur e habitantenan na Rincon. Echo ta ku na Hulanda e situashon no ta masha, ya, mi ta kere pa kanta makamba i sigur tampoko kanta aleman, pues den un siman nan a registrá 9150 kaso nobo mas tantu ku e siman promé. Pues manera nos sa, RIVM ta duna sifranan pa siman relashoná ku kasonan di covid 19 na Hulanda I e siman ku ta kore di dos pa ocho di desèmber un total di 43.103 kaso di covid 19 registrá na Hulanda. Esaki ta 9.154 kaso mas tantu ku e siman promé. Pues ya na Hulanda tur hende ta kana un tiki paranoiko, ta obligatorio tambe pa usa bo tapaboka tur kaminda ku bo ta bai den transporte públiko, si bo ta bai lugarnan será, supermerkado i e yamada ta einan pa bo por traha mas tantu for di kas i riba tur kos keda kas mas tantu ku bo por. Esei tambe ta e yamada ku tin na Kòrsou paso ayera Kòrsou a risibí e notisia ku Hulanda a dun'é kódigo oraño, esei ta nifiká ku personanan ku ta bin. vakashon Kòrsou por drenta ku un tèst negativo, pasobra esei ta e protokòl na Kòrsou, pero na momento ku nan regresá bèk Hulanda nan mester bai dies dia den karantena promé ku nan por kontinuá ku nan bida normal na Hulanda. Esaki sigur ta trese kuné ku un influensha riba turismo ku ta bai Kòrsou pa e dianan di fiesta. Personanan, turistanan ku a buk pa pasa e dianan di fiesta na Kòrsou pasobra si bo tin dos siman di fakansi bo ta preferá pasa nan di fakansi i no kasi dos siman den karentena, sino esei ta nifiká ku bo mester práktikamente kasi kuater siman di fakansi pa bo por bai dos siman fakansi. Pues esei a indiká tambe òf a trese kuné ku mayoria persona a kambia di destinashon di vakashon i a skohe den e kaso aki pa pasa nan vakashon entre otro na Boneiru. Pues esaki sigur ta bai ta un influensha no masa positivo pa Kòrsou den nan den nan industria turístiko, pero tambe mester indiká ku ayera a registrá 72 kaso positivo nobo na Kòrsou i ta pone e total na 1852 kaso aktivo ku tin na Kòrsou. Tin 17 persona hospitalisá hospitalisá di kual sinku ta den kuido intensivo i manera nos tur sa Dòkter Gijs Gesselbroed a bisa na momento ku tin shete persona den kuido intensivo esaki sigur ta un momento alarmante pa kuido na Kòrsou. Pues e situashon na Kòrsou ta alarmante por tur persona ku tin intenshon i ke bai pasa dianan di fiesta na Kòrsou pa tene kuenta ku esaki pasobra ayera minister a indiká ku si sigui asina aki Ta na pueblo di Kòrsou pa disidí ku ta bai pasa e dianan di vakashon di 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 fiesta liber, no, den famia, den seno chikitu, òf si Kòrsou ta pasa Pasku ku Aña Nobo den lockdown. Pues Kòrsou un yamada na boso, ban kumpli pa asina nos por sigui tòg ku e reglanan, pero di forma responsabel. Bon, nos a drenta den nos tópiko di awe mehinta ku ta modelahe. Nos ta ban papia un ratu, djis aki ratu ku nos invitadonan tokante di modelahe. Pero promé ku esei mi ke kompartí ku bo un video kaminda sierto modelonan ta duna peligernan ku tin den industria di modelahe. Agencies don't have their models' best interests at heart because if they did, they probably wouldn't make as much money. I'm a model. I'm a model. I am a model. I'm a model. I'm a model. I'm a model. I am a model. I'm a model. The model apartment that I lived in was like the biggest ripoff ever. You got a two bedroom, two bathrooms with fucking seven people there. Every girl was paying 1200 and that's seven people. So 1200 times 7, that's a pretty good chunk of change. I mean, we could afford another bedroom in there. Come on now. There's nothing really comfortable about the job. Multiple people are touching your face and your body all day long. I remember the Fendi show that I walked in. The hair look for that season, I believe, was some sort of braid, almost like a cornrow. Like, tears were streaming down my face because for like 2 hours he was trying to braid my hair. And then my agent was like, "Oh, yeah, you shouldn't have cried." When a photographer comes up to you and moves you around like you're a mannequin, picks up your arm and positions it, moves your chin. I find that incredibly insulting, especially if you're nude. Just don't touch me. I think a lot of male photographers ascend in their careers because they are charming or good looking. And so, like, enduring conversation with them often is uncomfortable because there's a level of flirtation, but also sort of like diminishment. It became extremely challenging to be in these environments where you're supposed to be accommodating, placating, pleasing to idiots who are just chipping away at anything that you might value about yourself beyond, like, what you look like. I was just naturally always sexy, if that makes sense. So I think I would be put into these shoots that were sexier. One of my older friends took me to the set, and the photographer tried to put me in these, like, little tiny bathing suits and was like, "It's okay if things fall out." And I'm like, "No, I'm 13. This is not okay." I was a kid, so I felt very submissive to all of these people who I equated as authority figures. If I was told to do something, I did it. I wanted to do a good job at this crazy opportunity that I was presented with. I was shooting um, catalog, and one day there was a there was a new girl that came in, and she was shooting, and um, I was trying to get to know her. And so at lunch we were we were chatting. She had asked me a question. She said, "My agency asked me if I would be willing to go on a um, on a date or to, to go out with this guy." Um, and they would they were willing to pay me I think it was like $2,500 or $3,000 I don't remember what it was. She's like, "Is it do you do those types of things? Like if your agency asks you, is that something you're you should do? Like I don't want them to be upset with me." I remember her just being so lost and just not knowing what to make of the whole situation. If girls kind of get trapped in a cycle of debt to their agency or they get, you know, pushed into prostitution, which happens, it can be really rough, you know? There's a lot of like young girls that um, end up that way. A photographer that I really wanted to work with. He was doing a series of nudes for a book. The team was there, the hair, makeup, closed set. And then at one point, I think he came over to kind of rearrange my hair or something, and he tried to kiss me. And I pushed him off and I said, What are you doing? This is not okay with me. And of course, my heart is racing. And I'm thinking, I got to get out of there. And I did. I grabbed the robe, put it on, walked off, got my clothes on. You can't help but think, did I do something to perpetuate this? Did I do something for him to think that it was okay? I den ki peliger nos invitadonan por a haña nan mes konfrontá kuné den e mundu di modelahe aki? Sigur ta un dje preguntanan ku mi ta bai hasi nan mas akirato den nos sekshon di entrevista pa awe mahinta. Manera tur dia awe tambe nos tin nos rekomendashon basá riba nos tópiko di modelahe di awe. Kon bo a yega na e pelíkula aki, Eric? Ban serio. Ami no sa unda Eric ta saca nan, pero great. Nos, bo sa kico ta pasa ora bo ta un icon den, den modelahe? Pasobra esey Derek Zoolander ta ta toch? Anto despues el a isola su mes, mi no sa pakico eigenlijk. Anyway, e prome no, si, pasobra e di dos ta sigui e prome. Pero ya, nos ke duna bo esaki pasobra despues a a resulta cu nan ta asesina diferente celebridad famoso pero bunita, ku énfasis riba bunita, i nan tur ta traha un kara partikular ku Zoolander tambe ta usa. Yora Interpol a disidí ku oke si ta abo da bo kara nan ta traha ta abo por yuda nos resolvé e problema aki. Zoolander 2 ta nos rekomendashon di awe. He was once the world's most famous male model. Even his looks were household names. Le Tigre, Magnum, and of course, Blue Steel. But that was a long, long, long time ago. Old LeMay? We were a joke out there. I guess fashions change. Meet the biggest supermodel in the whole world is all. Are you like a male model or a female model? All is all. I think he's asking, do you have a hot dog or a bun? Oops. Derek Zulander, I'm with Interpol. I need your help. She's hot. I trust her. Someone's trying to kill the world's most beautiful people. Oh, fudge! Peace out, world. All of them died with your signature look. This is blue steel, right? We need you to infiltrate the world of high fashion. We're back! Yeah! Are you sure Zoolander is the right man to help us? Hey, handsome! Ah! What the hell is your problem? God help us all. You were amazing. I'm sorry, I can't understand a word that you're saying. Derek, toss me the knife. You got it! There's only one criminal mastermind who could be behind all this. Prison changed me! I am bad to the core now! Talk! Where's my goddamn latte? Ah! But how am I supposed to stop Mugatu? I'm the Mamba Pajamba! I'm the Mamba Pajamba! You're Derek Zoolander. He stopped a Chinese throwing star with a look. Flash me that beautiful magnum. Wait, Magnum, now! Oh! You have this! Yeah! Tequila! Oh! Maybe we could try a washcloth. Ah! Ben Stiller i Owen Wilson, entre otro dje leyendanan ku ta partisipá den Zoolander 2, nos rekomendashon di awe. Bon, nos tin tambe pa kompartí ku bo manera ya nos ta bin ta hasi for di promé di desèmber nos kalènder di amabilidat pa asina nos por ban kompartí un tiki amor, atenshon un pa ku otro i awe tambe nos tin un tarea pa nos kumpli kuné riba e nuebe di desèmber aki. E ta bisa ora bo realisá Ku bo ta muchu fuerte ku bo mes òf ku otro, kambia di aktitut i ta amabel ku bo mes, no? Nos tur tin to do list, nos tur tin targetsnan to reach, pero si bo ta realisá ke no ta bai, ta kontentu i ta agradesido pa loke sí bo a logra, entre otro. Pues, ban ta amabel awe ku bo mes na promé lugá i ku tur otro persona ku bo topa. For di awe nuebe di december pa dilanti. Ku esaki tambe momento a yega pa nos duna bo nos pronóstiko di tempu bálido pa Boneiru for di awe djarason nuebe di december te ku mañan djaweps dies di december 2020 Danki na knmidc dot org nos tin pa duna bo nos pronóstiko di tempu. Nos pronóstiko di tempu ta indiká ku e tempu awe i mañan lo ta leve te parsialmente nublá i prinsipalmente seku. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 30 grado Celsius i e temperatura mínimo mas o ménos 25 grado Celsius. E bientu ta supla ous i ta moderá te basta fuerte ku forsa kuater te sinku. E altura di ola ta aproksimadamente un meter i mei i for di awe tardi esaki ta disminuí entre mei meter pa un meter. I e altura di ola ta bálido pa laman grandi. Bon, dunando bo nos pronóstiko di tempu, ke a pasa? E pronóstiko ta kambia? E ta kambia, no? E ta kambia mashá. Pero ya, ta, ta, pa nos haña un tiki awa tambe, no? Pa nos haña un tiki solo, mi ke mei, nos a bin hopi siman ku basta awa, anto tin hende ku tin ku fèrf entre ami, entre otro ami, dus e solo mester sali pa E cas seca. Snow. Esey so falta no. Nos hay un pronostico un dia cu mañan entre cuatro or cu cinco or tin snow na Boneiru. Interesante. Ero nos a saca e Christmas decoration a pone pafo. Ok, bon. Afgesproken, manera nos ta bisa. Bon, nos ta bay pa un pausa. Palabrado. Parabla. Ni bisa mi por bis'é. Palabrado. Ok, la bay. Pero nos bai un pausa televidente, ora nos ta bek, nos tin nos invitadonan djawe meinta, nos ta bai kombersá ku Miosotis Mata i tambe D'Angelo Martijn. Modelo, bek un djis. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Pa kurso di Public Speaking, Public Relation, Presentation Techniques, Interview Techniques, un bon team building, bo promoshonnan na nivel, Eagle Eye Media, communication at its best. Brandaris Café ta ofresé un variedat di desayuno i lunch. Bo por haña pan drechá, sòpi, snacks i e famoso panini. Pa e mihó servisio i kalidat, pasa na Brandaris Café di djaluna pa djasabra di mitar di shete meinta pa dos or djatardi. Inmortalisá bo momentu, bo kasamentu, bo momentu importante ku bo yu, un potrèt kulinario òf bo video pa promoshoná bo empresa. Pa tur esaki, no tin mihó ku Eric Alvarez Production. Lovers Ice Cream Parlor Bonaire tin su End of the Year Special. Pasa buska bo Caribbean Lovers pa solamente sinku dòler. Bálido di 20 di novèmber te ku 20 di desèmber. Pa tur tipo di kabei, Peruvian 100% Human Hair òf kabei pa peña braids, twist, produkto pa kabei i mas, na Fancy and Beauty Affairs Bonaire bo mester ta. Tambe pa sapatu, tas i asesorio hopi bunita. Pasa serka nos i lo bo keda enkantá! Fancy and Beauty Affairs Bonaire ta situá N'e kompleho antes Morfoles. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Anyway. Y nos ta back den nos awe riba djarason aki 9 di december 2020 y nos topico awe ta modelahe. P'esey nos tin dos modelo boneriano pa nos bai combersa cu nan riba nan experiencia y tambe duna nos cualke tip, sigur un di nan cu tabata tin den fin di siman ultimo ey un tremendo Training pa personanan di riba 12 aña, pero mas grati mes ta bay duna nos mas detaye riba esaki. Awe nos invitadonan ta Miosotis Mata y tambe D'Angelo Martijn. Un felis meinta na boso dos y bon bini den awe. Danki, danki. Felis meinta. Great cu boso tey. D'Angelo, antes bisa ladies first, pero mi ke cuminsa cu abo como bo ta e unico homber mei nos dos aki. Contami un tiki di bo experencia como modelo. Bon, mi experiencia, bon dia, bon dia. Mi experiencia como modelo, tremendo. Mi en bai echt manera pa pensa pasobra no ta fácil, pero ku training pa yega leu, tip, mensahe di hende, wak televishon, YouTube, volg e konan. Pero kon mi a disidí di drenta e mundu di modelahe? Bon ya, den mundu di modelahe tabata un par di bròder. Un a kuminsá modelá, despues otro a bai. Nos ta di manera ban pa nos sigui saka kara. Ah, ok, di e crew. Si. Ah, m'a komprendé, m'a komprendé. Nice, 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 nice. Anto e re asina un a motivá otro pa bai. Si, un a motivá otro pa bai. Un esun prome ku mi a gana, e di bai, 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 mi mes a train bo, mi mes a yuda bo, splika bo tur ko. Mi a aserka mi mama, bisa mi mama, mi mama keda sorprende, osea lo keda sabi manera net ami ta bai modelá. Di unda esaki a sali? Mi di bon, mi yu, si ta esei bo ke, bai p'e, mi tambe yuda bo para tur tur ku bo. Einan mi a sali bai mi prome trainingnan, nan di tur bai yendo bon, kiko nei, sigui hasi mi best. Ok. Bon, riba riba e resultado nos ta bin mas aki rato nan mi check ku Miosotis. Miosotis kon bin of nan mi puntra bo bo eksperensianan komo komo modelo. Ya. Eigenlijk mi kere hopi hende konosé mi na Boneiru. Ku for echt for chikitu mi a kuminsá den mundu modelahe. Ta mi di reina karnaval pa mi kuater aña anto mi tin awor ki kuater aña ku mi a studia Hulanda. Anto mi ultimo aña na Boneiru mi a sali reina karnaval di 2016. Eigenlijk mi a lanta den e mundu di modelahe. Anto ora bai Hulanda mi di oke mi tin ku un tiki rust. Anto mi ta echt bai focus riba mi estudio pero tòg un manera òf otro mi a haña mi ta e perfect palabra e tabata haunt mi. Anto. Um, ja, anto mi ook gewoon participa na hopi mane fotoshoot um, di hopi na Hulanda, nan sigui skolnan di fotograaf, esena of tin videoclip, nan ku contact mi bisa ah, e moest di Bonaire, ku participa mes, ku participa Reini Carnaval, porque ta ons videoclip, dus toch ina Hulanda nos tambe hopi Antiano, shout out to Hulanda, dus di un manera of otro um, nan ta reconoce mi tambe, anto e ora ei nan ta invita mi pa hasi e proyectonan aki, pero e parti di mas bunita zeg maar, mi ta haña ku awor ku mi ta bisa si ta ku e mi brand zeg maar di Walk With Mio, ta ku mi tin un amiga Goldie, mi tin su rinchi na mi bisti awor aki, ta bini di Boneiru, e ta su mes un brinchorea nan, anto el a krea un plataforma zeg maar pa invita hopi creatives na na Hulanda ku ta antiano, mas antiano pero tambe tur hende, tur E ta abrí pa tur nacionalidad, hende, sí. pero mas pa pa uni zeg maar e antianonan huntu, anto obra el a forma un fashion show, anto lo bisa, Mio, bo ta bo ta modelá tòg? Lo bo ke bin ami ora ei train modelonan? Anto obra mi bisa, ok, let's do it. Se lo gewoon kuminsá manera algu algu Como un gewoon pa pashon. fòn, pa fòn, anto Sí. inisiativa gewoon. Anto di einan otro einan a wak riba social media ku mi a coach, ku mi a koreografá e show tambe, anto otro einan a invitá mi ora ei pa bai hasi e mes kos tambe Pero e pa nan pregun fashion show. e pregunta ta lanta tòg serka mi, bo a bai studia algu ku tin di aber ku modelahe? No, Hopi bia ku inta bai no, no? Completamente no, pasobra mi ta wak modelahe komo a ya mi algu ku mi gewoon lanta den dje, Sí. anto tambe komo ku mi a lanta den dje kaba mi kier a mas eigenlijk focus op un par di mi a kier a hala mi mes for di e mundo ei pa wak ok ken inderdaad mi ta. Mi a echt bai analisá diep den mi, ok, esei ta loke no ta loke ku ta hasi mi komo persona, mi ta mio so di smaak, anto di paden mi ta mi ta mas ku esei. So anto esei ta e motibu eigenlijk dikon mi a hala un tiki for di e modelahe pasobra mi tabata mi a haña manera un crisis di identity pasobra tur e tabata mara mi na ah mi modelo e rei di carnaval pero semper mi ta pensa ok Pero mi I'm tin not mas just den all mi pa that, pensa, ok yeah sí, I'm I'm sí. more, I'm a person, mi ta mi Sí. ta I'm living experience of life. Anto ora mi a detach mi mes for di e mundo ei, pero tòg el a bolbe bin den un rutina. Pero bai bai yega na e proseso ku bai bo mes promé ku bai kai den e rutina aki, esei ta importante. Ya, ya, ya. Anto ora mi a wak ku eigenlijk, anto den momento ku mi a coach pa e fashion shownan mi a wak ku mi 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 duda sa kaba pa stimula konfiansa propio ora ku mi ta ambes ta coach, bo tin ku tin un self confidence when you go to wak, bo tin ku ta, bo tin ku impress, ora bo come out bo tin ku ta okay, you know, you rocking the clothes, you rocking yourself. Anto ta mas mi mi importancia dentro ku mi ta hasiendo ku mi ta stimula konfiansa propia. Anto ora ku mi a wak ku mi a haña e propósito ei ku e tin ègt un un doel zeg maar mas grandi ku mi mes, mi say ok that's it, we gonna do it. Anto mi a lansa mi brand e ora ei di Walk With Me pasobra mi a wak ku tin un propósito den dje pa stimula otronan su konfiansa. Promé ku nos papia over Walk With Me, mi ke tòg un tiki mas eksperensia òf sa un tiki mas di boso mes eksperensia, pasobra boso a partisipá na diferente sertamen, diferente aktividat, diferente pasarelanan. Kon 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 esei ta bai? Kon e casting ta bai pa modelá sierto sierto dress? Nan bo kuminsá ku D'Angelo, pasobra bo a wak bari potrèt, e barika ta men koko riba e potrèt ei na? Ai, D'Angelo, bo a stroba mi hasi un koko mi kier a hasi no. Kon e casting ta bai? Nan ta yama bo direct of ta tin un merdia? Kon e ta bai? Kon bo experiencia ta? Bon ya, mi experiencia tin par a yama bo direct, splika bo riba riba un par di kos. Bon ya, komo experiencia ami tur hende ku gusta stage tambe. Ami ta wòri ku publiko i stima. Sí. Ta gewoon un par di splikashon mi haña i subi hasi mi bèst. Esun di mi modelá pa boutique, Sí. Sastre Pero, pero boutique. bo yari hasi pasarela, dus esun bo ta bisei ku públiko presente, pero bo yari hasi photoshoot tambe, tòg? Sí. E, e ta hopi diferente e dos mundunan ei? Bon ya, photoshoot souiso e diferente fo'i ku públiko. Pasobra ora tin públiko souiso tiende apoyá bo. Bo ta haña un energia nan. Sí, e motivá bo sta yone. No, awor ta e ora pa bo shine. Sí. Ora di photoshoot tin par di bia tiende, tin par di bia ta bo so ku e kameramennan òf esun ku tin atendé ku bo keke nei. Sí. Pero awor mi tin mi tin ku hasi bo e pregunta pasobra hopi bia bo ta mira modelonan ta femenino. Anta hende muhé hopi bia ta modelo, hende hòmber bo no ta mira nan asina tantu ta modelo òf si no nan ta wòrdu kategorisá komo gay. Pero e no ta bèrdat tòg? No, e ta bèrdat. Sí, Ma gewoon keda bo mes, ta sí gewoon tòg? ta un hòbi ta. Juist. Gewoon un hòmber hòmber tambe por ta modelo. Sí, ta p'esei No nan tin bisa. hopi segun mi. Male top model. Anto ku female top model. It's a male. Mio, kon kon bo eksperensianan ta te te na e momentonan aki? Ora ki na Hulanda hopi bia mi ta hasi mi a hasi algun video shoot. Mi prome video shoot tabata ku Ear Size di Boneiru tambe. Mi ta gusta kolaborashonnan ei di Antias ku Antias, Boneiru ku Boneiru. Prome ku mi ta keda mester wak, nan ta mester wak komo modelo, ok, e persona aki ta e persona korekto sèg mar pa mi video clip, nan ta manda bo henter un konsepto, si bo ta ta akuerdo kuné. Anto prome bo tin ku ta tambe komodo ku kada kos ku bo ta hasi, pero pa ami e ta, mi ta bisa e ta un enjoyment. Mi ta ègt ora mi ta den mundu, sea ta photoshoot òf video video shoot, mi riba stage, ami si ta otro, mi ta wòrdu pa mi tin e adrenalina di otro, mi tin ègt, pa ami it's like it's a acting ora mi ta den mundu ei, I don't know, I just enjoy it. Dus, dus ya, mi ta ègt gewoon disfruta, gewoon ta un parti di mi, mi ta gusta e parti di acting, di gewoon pose, anto mi ta kere tambe ta e ta importante un parti ku bo ta karga bo mes, komo ta. E tambe e ta empower bo mes zeg maar tur e kosnan ei. Mi ta kere modelahe, photoshoot, videoshoot, e ta un manera kon ku bo ta bo ta pull yourself higher anto you know you show your best. Anto e ta e ta empower bo mes. Awor ora nos papia di modelahe nos ta mira sierto prototipo no. Si bo mester abo tin wowo nechi dus ya kaba bo tin un check box einan. Bo mester tin e triple six pack ku brasa aki ku biceps, triceps i kos. Bo bo tambe a pasa dor di e stress di ku eh mi falta net dos ons. Pasobra si no e triceps six pack un ta sali. Si tin un par di dolor di kabes. Pa colmo mi ta den un vakansi. Ora nan komprende ku mi a den un vakansi nan di net mi tin bai gym sta li skol e ora ei. Pa mi kai na mi peso normal i e body ku ami mes ta ke. Ami gusta body grandi. Ya, es tonifica. Exagera no. Sí. Usa nan chikitu, corta. Sí, sí. Model y revista. Sí, anto, bon ya, e ta un par di cansancio, so ta sali manera, mi no bisa ta den gym bo biba. Sí. Pero mi ta hunga futbol hopi tambe, kore hopi, hasi hopi sport, si. Anto bo komementu, bo nutrishon tambe tin ku kambia? No, segun e meneer Alison Maria ku ta train mi di gym, e bisa mi gewoon kome normal, kuminsa kome extra. Mi mei keda sta e meneer straño. Si, juist. Ok. Ami le bisa mi stoi come. Mi oso di con bo ta mantene bo figura? Laga nos ban wak esey. E ta e ta dificil of bo tine No. I have to di say famia? Yes, I'm just very blessed. Asina kita, asina kita. Mi probeer mi tabata na Bonaire, mi Bonaire ta come gewoon van alles, junk food, Chinees, tur cos. Anto gewoon mi tin, mi figura ta gewoon naturalmente asina aki. Anto mi ta kere den mi famia di parti tata. Mi ta mitad dominicana. Dominicans mami, shout out. Mi ta kere, nos kurpa ta gewoon build up di e manera ey. Anto na Hulanda tambe si mi a gewoon cuminsa gym, pero ta mas pa djis pa I feel better about myself. Gewoon mas un mental rust pa mi mes, pero. I'm just blessed. Danki Dios pa esei, pero mi ta djis. Pero pa esunnan ku no ta dje blessed ei, e ta difisil pa bo por yega na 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 e midi di nobenta, sesenta, nobenta. Klopt. Ora mi mes a kuminsá ku gym, ora mi mes a kuminsá ku gym djis pa pa mi mes, pa hisa e un tiki peso ei, oh, I was suffering. E ta e ta hopi pisá, e ta hopi pisá, e ta hopi pisá, sigur si. Pero no ta imposibel, eh, laga nos bisa esei tambe huntu kuné. Mi no sa ki ta pasando mi. Mi pa un tiki awa. Ora nos ta papia di modelahe, abo ta trese dilanti ku bo ku bo brand mio. Mi no sa kon D'Angelo ta wak e parti di konfiansa personal mester t'ei. Tin kos ku nan a bisa bo hasi D'Angelo ku bo ta manda no esei si e no ta kuadra ku mi, mi no ke. Oya te ainda me a mi den tin visitacion nei. Ok. Pero tin par di camin si nan mustra un par di potret sta di mane por ta esaki bo tin bay haci bo keda wak sta di mane serio no tin yun otro otro manera of ta precies esey tin haci. Bo ya tin par ta home bo tin biba cune paso home. Tin mesun persona pa keda tòg. Komo ke mi amo tin ku biba kuné? Pasobra tin par sali manera nan bisa ku e mester ègt sali asina aki. No, duna mi un ehèmpel konkreto, pasobra e manera ku bo ta papia mi no por traha mi pelíkula. Dus, kiko nan a bisa bo hasi ku bo ta pensa e tin ku sali asina aki? Si, manera tin par di pek sali manera den photoshoot. Aha. Ku bo tin un musu un tiki di mas, bo ta haña? Na si, nan mustra bo un par di posishon ku sta di manera aba kere sta di manera ku ta sunú. Pero no ta sunú, ta gewoon por ta e obstáculo bo dilanti. A dek pero ba gewoon bisti normal. Ah, antes pa pa e fantasia. Si. Anto ora mi a sta di manera aña sa de con mi di ah ok, un ta problema ori. Ok, mi a comprende. Dus ainda bo no a haci nada of nan no a presenta bo niun proyecto cu bo a sinti bo di confortabel, no confortabel? Te ainda no. Ok. Anto bo ta haci modelahe ainda? Si, last day mi a sali Mister Tourism Bonaire 2019, 2020. Oye awoki mi tin mi tin gana di sigui si pero mi ke tin un ègt un otro evento sta di manera un stap nobo pa mi eksperensiá algu nobo. Ki kiko lo ta un un challenge pa bo? Modelahe sta di pafó Boneiru òf den un otro fiu sta di manera ègt sta di manera paña ku bo mes a deseñá. Asina. Ah, ok, interesante. Tende bon ki D'Angelo di e ta deseá pa modelá su mesun diseñonan. Mio, pa abo ku bo brand Walk With Me, bo a bisa un rato pasá bo a kumins'é pa krea, kono nos ta yama e palabra? Konfiansa propio den kada persona. Dikon? Unda unda bo a mira ku esaki falta? Ya, pa mi mes, promé mi ta reflehá ku mi mes komo persona, ku mi ta wak zeg maar kon kon leu konfiansa propio biba mi. Partisipando for di chikitu den ta den públiko, anto semper hopi aktividatnan positivo na Boneiru di hóbennan kisakinan mi ta ripará tambe. Un por mi ta un persona na skol semper mi ta esun ku ta excited pa tin spreekbeurt pasobra e e ta ora e ta mi mi tin un slogan zeg maar pa mi brand ku ta bisa I'm confidence on and off the runway. E ta konfiansa propio riba e kaminda di runway anto tambe pafó di esaki. Esei ta e ta nifiká ku Konfiansa propio ta algu ku bo por usa eigenlijk den daily life. Bo por us'é pa na skol, ora bo ta bai skol, ora bo tin bai entrevistanan pa trabounan, pa bo move den sosiedat sèg mar bo tin ku tin konfiansa propio. Si bo si bo ta wanta bo mes, bo por ta move. Ta p'esei tambe a bin konsepto ta algu ku ta gewoon is needed. Anto tambe hopi bia ya mi ta gewoon nota hopi hende bisa mi ya you have so much confidence, bo ta rock your hair always different, gewoon komo ta kere bo mes ta asina confident, pero pa ami e ta gewoon already a way of being. Anto e ora mi a pensa okay. Dikon no? E ora ei start ku mi mesun brand. So begon mi a mi a ripará e reakshon di hopi otro hendenan ku nan a reakshoná. Anto ora ya semper den mundu ora bo ke trese algu bo tin ku wak oke kiko ta needed. Anto e ora ei you start with it. So mi a wak ku ta algu ku mester anto ora it's part of me and people is asking for it anto tambe sigur mi tin ku bisa ta solamente tambe pasobra mi ta wak un proposito den dje that I'm doing this. Only that. Kon bin abo a yega na bo konfiansa propio? Kon bin? Parse un pregunta ku mi mes hopi ya ta pensa riba dje. E por sona un tiki arogante, pero mi ta sinti ku ta algu gewoon ku mi mes no sa di unda ta bin. Hopi hende ora mi bisa mi bo tin bo tin hopi self confidence pasobra ora mi ta bezig mi mes no ta ni wakiendo, mi no ta ni konsiente zeg maar ku mi tin konfiansa propio. Gewoon I'm just being like that. Pero mi ta kere si ku e tin hopi te maken ku mi no ta for di chikitu den hopi e mundu ei tambe. Anto sigur ku si mi mayor, mi mama semper for di chikitu. Su palabranan ku ta tabata bisa mi, Bo ta bunita, bo por. Semper motiva mi ku palabra. Hopi importante pa mi ku mi brand tambe, mi ta motiva pa e catwalk ku mio, e ta kuminsá semper ku mindset, komo bo ta papia bo mes, komo bo ta wak bo mes. Entonces mi ta kere sigur esei a kuminsá na mi mayornan, shout out na mi mama, sobre todo mi mama, pero sigur sigur e ta kuminsá ku palabranan, komo ta, kosa bo ta tene bo mes, komo bo ta papia ku bo mes, sigur sigur e parti ei mi ta kere. Pero naturalmente mi ta kere ku Dios a ègt ègt pone mi den e posishon ei pa tin e konfiansa ei ku mi ta ègt mi ta shout out mi mundu rondó di mi anto a djis a djis bi mi. Nan a bisa bo asina tantu ku ya kaba yu hende mas no mester bisa bo ku bo ta bunita i bo ta sigur di bo mes. Entonces awe nos tin dos modelo sumamente sigur di nan mes. Permiti nos bai pa un pausa ora nos bin bek nos a sigui kombersá ku Miosotis Matas i tambe Diangelo Martijn. Bek un djis. Dutch Caribbean TV. Tap tap, paga fast fast, bo ta tap tap, mi ta tap tap, tap tap, paga fast fast. Keda kla rápido. MC, MC, ta keda bin e kosnan great. Paga ku Bankomatiko, haña plan malis tambe un bey. Ey, na mi dos tres kos mas bai bai kuné. Un manera nobo, rápido i sigurá, ta di MCB ta. E futuro mes, paga sin kontakto mes. Tap tap, paga fast fast, bo ta tap tap, mi ta tap tap, tap tap, paga fast fast. Keda kla rápido. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bueno, nos ta continua awe riba e djarason aki nuebe di december den bo programa Awe, teniendo cuenta y dunando tambe atencion na e mundo di modelahe y cu dos modelo local Boneriano, Mio Sotis Mata y tambe D'Angelo Martijn. Mio Walk with Mio pa crea personanan cu seguridad propio, zelfkennis. Con e weekend aki a bay? Promé mi kere manda un danki na Boneiru pa e hopi tremendo e reakshon tambe tabata tremendo mi a tin diesinku partisipante en total ku a inskribí bin e Walk with Mio. Promé mi a kuminsá mi a avisá for di promé si ku e ta mas ku un kaminata riba un runway pa bo tin konfiansa propio bo tin ku bai ta na e mindset. Anto mi sa loke ku mi a hasi mi a forma mi a schedule e tres dianan ei nos a kuminsá promé na e parti oke kon bo ta wak bo mes promé. Ok, anto yo sa mi ta mi ta duna un tiki di mi di mi di mi di mi receta, pero ta algo tambe ku bo por purba na kas, por ta ku bo friendsnan mes, pero mi a laga ok kada persona skibi tres inseguridat prome di nan mes. Anto Tres kiko? Inseguridat di nan mes. Inseguridat, ok. Anto nan a hasi e ora ei nan e ora ei nan a kambia e palabranan aki ku otro, anto e ora ei Mi a purba di krea un momento di reflekshon e ora ei. So hopi bia nos tin hopi empatia pa otro persona ora nan ta yama nan mes mahos of mi ta gordo ha nos tin hopi empatia pa otro. Anto ora nan a pone palabra riba riba e otro persona dilanti nan nan mes un palabra e ora mi sa ok pensa awor aki kon bo ta sinti si bo wak e palabranan ei riba un otro persona hopi hende ta reakshoná Nan ta haña piká, nan Pero bo ta kema ose. Sí, aha, klòp. Anto ora mi ta bisa, ok, e mes energia ei ku bo ta ku bo ta karga. karga pa pa tin empatia pa otro, huse pa bo mes. Anto bra e promé dia nos hasi e parti ei pa ègt pa traha riba parti nan un tiki personal, pa ègt di paden pasobra ta imposibel pa bo tin un konfiansa promé ta bini di for di nowhere. Semper bo tin ku bai na un rais, bo tin ku trèk e anto einan bo ta sigui. Yes, e tin ku tin un fuente. Anto esei nos ta focus riba dje, anto tabata hopi grei pa wak ku al final tur hende tabata nan tabata haña hopi apart ku sègmar ku e kaminata riba runway ku tin hopi mas te maken ku djis kana. Bo tin ku ta di paden sègmar si bo no tin e bisa e power paden e no por reflehá di pafó. Anto ya asina ta loke ta mas ku mi ta enseñá riba dje sègmar ku tur kos ku bo ta pensa riba dje that is what you gonna also show. Pero kiko kiko tabata bo eksperensia ku e diesinku partisipantenan aki? Pasobra bo bisa mester ta un kambio di Mentalidad, mi ta bin pa D'Angelo un beki pa wak si e tambe ta pensa mesun kos, ku nos tin ku kambia nos mentalidad riba sierto aspektonan. Despues di e tres dianan aki, bo a mira un kambio den den nan hasi di pensamentu o ku nan por wak nan mes dor di den e spil ku hopi mas seguridat? Sigur ku siente. E bunita ta ku nan mes a geef esaki ana al final. Ku nan a kon sinti un different power, amo tabata nan postura tambe, pasobra e ora ei si bo mindset kambia tambe e ora ei bo postura ta kambia, e ora bo ta kana mas ariba. Hende bisa bo por karga bo mes mas mihó. Bo ta karga bo mes mas mas fuerte. Anto sigur ku si bo ta konta nan tabata hopi mas lòs e promé dianan, nan tabata hopi un tiki un tiki konservá tambe, un konsepto hopi nobo mi ta bisa, mi ta haña tambe hopi bia nos komo na Antia sègmar pa topikonan ku ta bai hopi interno, nos ta hopi tin pari bia será òf nos ta wak un tiki Un tiki den banda pa kosnan asina aki. Anto ta bisei mi tabata haña hopi bunita tòg ku tur hende a pone nan mes am habrí pasobra mi sa tambe for di promé bo ta e bini mi ta e ta e coach pero mas importante ku den komunidat nos tur komo persona nos tur ta coach di hende ora nos bira ami ta teach bo Sí, pero nos nos tur ta kada laga un un impakto nos tur ta hasi den bia impakto. sea bo sa Ya, òf no nos ya. tur ta laga un impakto. Ya, ya. D'Angelo bo ta haña ku nos tin ku kambia nos mentalidat riba sierto aspektonan manera ami a trese dilanti un rato pasá? O ya, nos komo hende hòmber, a mei ku tin tin par tin kambia nan mentalidat si bèrdat. Manera mundu di modelahe, hopi hende hòmber tende esta di manera no, ami no, e koi koi pinda òf e koi gay. Kaminda e enteramente un otro kos. E koi ta kon ser ba ser bo mes. Mustra bo mes ki bo tin aden, ba challenge bo mes tambe, experiencia nobo, e abri portanan den bida tambe ku bo por dal stap. Contactonan, no? Juist, ku bo por dal stap un tiki bai mas leu. Sí. Kiko ta e les mas fuerte, mas grandi ku bo a siña for di ta un modelo? For di ta un modelo. Kiko ta e kos ku mas a impaktá bo den bo trayektoria komo modelo? Pues ya, esei tabata na Santo Domingo, dia nos a bai, dia ami a bai komo Mister Handsome Bonaire. Oh, yu bal la pena. Pues ya, einan e bira enteramente un otro ko, e show a bira mas grandi, bo a bai abo ku hopi mas pais. Bo ta sali manera sinti bo sali manera den bo sapato pasobra sali manera ey epa aki nan si kon nan ta manera ku mi ta hasi na Boneiru kon nan bira Si tin otro tin kompetensia tin kompetensia bo tin komporta bo tur kaminda osea nan si nan bibe Boneiru tambe bibe pero tin un par di ko ku mester drecha. Den den bo manera di wak kiko bo ta haña kuminsa drecha? Ta di manera aki nan ba sta di manera bo ta modelo pero sta di manera bo ta imagen sta di manera bo yaba riba bo pais bo ta sta di manera bo por kore bebe of e fòn sali yega kas ora ku bo ke. Pafó no, pafó tin hopi regla komo modelo. Disiplina. Tin hopi regla, disiplina, hopi regla ku bo mester tene bo mes na dje. Sabi manera bo no tin magi bebe. Sabi manera durante di henter e show di komienso te final den tur e dianan no tin mag bo tin komportá bo mes, bo mester den kamber tal tal ora. Bo no tin magi bisti sabi manera dress codenan ègt ku abo ke. Bo tin tene bo mes na e reglanan di hendenan. Pero e ora ei, dikon sa ka nos e no ta asina anto pafó sí? Ta pasobra kisas nos no ta pensa ku e ta asina importante? Ya, ami sí a pensa normalmente tur e kosnan importante pasobra ora bo hinka bo bida mes den bida di modelo. Tin reglanan ku bo mester tene bo mes ta dje. No ta presis nan mester bisa bo, e mester bin di bo mes. So komo un modelo bo mester sa kiko bon, kiko malu, kiko no ta bon. Ok. Mia kon kon abo ta wak? Kiko kiko den bo trayektoria ta e kos ku mas a keda serka bo? Keda serka mi? Sigur mi ta bisa e parti di self confidence. Anto tambe e ta yuda bo kon pa bo sosialisá, kon pa bo move ku hende. E parti ei. Anto bra hopi mi ta bisa lo mi no ya i mes un mi ta un modelo si mi a bin for di mundu modelo pero mi ta usa e e nomber ku mi a ku mi a krea mi a wòrdu krea seg maar den e mundu ei mas e ora ei pa ya pa pa implementá seg maar loke bo por saka for di mundu modelo anto hinka den otro hende pasobra manera nos a deliberá tambe for di promé Ku e mundu modelo hopi bia bo ta hami ku proyektonan sèg ku por ta nota na bo karakter, anto ami ta un persona mi ta ègt move den mi personalidat. So disi pa ami mi no ke mustra mi kurpa asina ki mi ta mustra mi kurpa asina i ta p'esei tambe ta un motibu ku mi a hala e mes for di mundu modelo pasobra ami ke biba un bida ku mi ta mi mes semper. Anto bra e ora ei ami a saka e ora e kosnan ku mi a siña den mundu modelo anto bra e ora ei pa por implementá esakinan den un bida di otro persona pa nan por usa esakinan den un sosiedat gewoon pa semper. Dus asina mi ta wak e. Ambishon pa ta parti di un agency pa pa yega a New York Fashion Week ku Paris Fashion Week esei na? Lo mi gusta si pero mi pa ami ta importante pa mi por keda semper mará na mi mes seg maar. Si mi ta bisa ok mi no ke bai ta den un un bepaaldo bisti ku ta muchu seg maar extravagante exotico I don't wanna do that. Dus esei mi ta tambe pero den mundu di modelahe bo tin ku ta hopi hopi bia hopi free pero tambe mi ta kere den e E añanan aki tòg a e ta kresiendo hopi, tur hopi mas open minded, bo ta wak un plus size model por ehèmpel. Dus tin hopi tipo di kontrakto awor aki di si bo ke ta den modelo. Por na Hulanda tambe tin hopi agency awor aki ku bo ta bo ta gewoon inskribí bo mes anto nan ta yama bo si bo bai para pa un video shoot, photo shoot anto bo mes ta bisa ku bo ke bai si òf nò. Dus e dus henter e mundu ta bezig ta E ta mas open, ya. Op z'n kop, manera nan ta bisa na bon hulandes. Ya, ya, e ta mas open. Pero ki, dikon esei, dikon esei a bini? E ta ku paso nos komo komunidat, komo mundu, komo hende a kansa di mira the, the, the skinny, the skinny models? Bes mi ta kere, pero tambe mi ta kere ta hopi importante ku Hopi kos den media zeg maar ta mará na un un mundo onrealístiko zeg maar, no ta ta realidat. Anto mi ta kere awendia nos generashon ta mas i mas, nos ta mas about the realness zeg maar. Anto ora ki si bo no ta about the realness you're not gonna sell your things. So bo tin ku adaptá e ora bèk na kon e mundu ta moviendo. Anto mi ta ègt mi ta ègt kontento tambe di nos generashon. No por bisa hopi kos ta malu pero tambe tin e partinan ei bon ku nos awor ki nos ta hopi mas outspoken, nos ta nos ta stand up pa nos mes, ken nos ta desde tin hopi mas lugarnan ku ta habrí pa kada ken por ta. Ken nan ta. Anto esei ta hopi importante pasobra nos biba in real life. Anto ta importante pa medianan tambe ora ta conecta cu e sociedad cu nos tin awor aki. To ya, cada hende por crea su mes plataforma, no? Antes si bo no ta na tal canal di television, yu hende no por wak bo, yu hende no sa cu bo ta existi. Awor aki bo tin un telefon y bo tin data, henter mundo por por sigui bo unda cu bo ta. Cuanto aña bo tin, D'Angelo? Ami mes? 25 aña mi tin. 25. Mio? 23 aña di edat. 23. Dus bosan ta 23, 25, ay no bosan e 30. Aleluya! Bosan ta hopi yong. Bo mes bisa bo a kuminsá hopi chikitu, bo tambe ta hopi yong den mundu di modelahe. Si tin hóbennan ku ta wak, ku ku tambe ke logra loke boso a logra i kisas hopi mas, kiko ta e mensahe ku boso lo duna nan pa nan tene kuenta kuné i kiko ta Sigur e e e e e blueprint ku boso a laga atras pa nan. Nan mi kuminsá ku mi asotes. Mi ta kere mi ta kohe un parti di loke e mes a bisa, e parti di ser bo mes. Ora ta partisipá pa mes reina, e parti bunita ta ku bo ta haña un esenario ku bo por por yega anto bo ta show up who you are as a person. Anto e nan si bo tin bai bo tin ku bai traha riba dje bo ta sòru ku bo ta bai traha e konfiansa propio ei. Anto e bo tin ku wak manera ok pasobra mi ta kere ku nos Tur tur hende nos tin e e parti di self self confidence nos nos tin nos tin e power nos ta sexy nos ta beautiful nos ta sweet nos tin nos tur tin e combinacionnan ey anto e ora ey djis bo tin cu reach e potential ey anto e bo tin cu wak como un plataforma cu bo ta gewoon bo ta you're just gonna be yourself bo ta mustra na e mundo ken abo ta como persona anto esta e parti cu mi ta gusta mas den e parti di modelo of bo ta participa den cualkier cualkier actividad anto bra ke ta e segundo Kiko ta e blueprint ku bo mes a laga keda pa e the next person? next person. Sí, so mi ta yama generation mas pasobra awor aki hasta ku sesenta aña bo por bira modelo, Ja, ke men. klopt, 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 klopt. Laga nos wak, mi ta kere na Boneiru, sigur ku sigur mi ta kere mi personalidad ku mi ta un persona mi ta just, I just go for it. I just go for it, go for it, whatever you wanna do, just go for it. Anto bra, mi parti di konfiansa bra ku mi a bisa e ta bini tambe den e forma ku mi no ta focus zeg maar hopi den sentido di hendenan rondó di mi den e sens ku Ta laga afecta si mi kier haci algo mi ta gewoon just go for it mi ta atrobe mi ta gewoon djis ser mi mes dus mi ta kere mi no por bisa mas cu esey cu mi ta just go for it mi ta ser mi mes anto tambe e ta yuda bo pa crece crece den bo mes como persona anto atrobe e ta yuda bo tambe crece bo move den sociedad na school trabou conecta cu personanan anto esey ta e parti cu ta eigenlijk mas mi por bisa over dje Okay pa abo D'Angelo. Bo ya pa mi, e koe tambe ta gewoon normal, mane mi a bisa prome, gewoon ser bo mes, ta bo ta doño di bo kurpa, gewoon bo tin ku abri bo ohonan pasobra ta un stap grandi den bida, tin challenge nobo, bo no por keda para mesun kaminda no, mester sigui. Anto ki ta e blueprint ku abo a laga atras? Bo ya e Of ta lagando atras? O ta e bo kuminsá? blueprint gewoon ta gewoon ya abo doño di bo kurpa ser bo mes gewoon. Keda na bo mes. Juist. Pero e ora mi mester sa ken mi ta. Anto kon mi ta haña sa ken mi ta? Good. Good Ora one. pa bo haña sa ken bo ta ta gewoon bo mester bai lokual ku bo kurason a duna. Ke men bo mester sta di manera bai duda. Ke men mester bai hopi sigur di bo mes, sin miedu, hopi konfiansa den bo mes. Komo mester hinka den bo kabes, bai p'e pa bo logr'é. Sí, sí. No, si bo kere para di ser bo mes ta, e prome stap bo tin ku bo tin ku just be, ok? Dus, di hopi bia ta dificil bo eigenlijk bo conoce bo mes, mi mes ta den e trayecto ey, a tin par di bia bo tin ku just no pensa hopi, just go for it. Si bo ta shy anto toch bo ke participa, just go for it. So ora bo ta den e proceso anto e ora ey Bo ta bai den crecimiento bo ta bai siña cos, bo ta conoce personanan cu bo por yuda bo zeg maar pa reach bo higher self. Dus just no pensa hopi di barbia, just Don't do overthink. it. Don't overthink, just go for it, just go for it. Okay. Gewoon ser bo mes laga bo mes bria. Sí, ser bo mes no ta dici gewoon siña bo mes tambe. Pero den e den e proceso pa ser bo mes, conoce bo mes, e persona rond di bo ta importante? Essential. Importante. Mi tin algu ku mi a pensa riba dje ultimo hopi bia nos ta nos ta motiva nos hobinan ya ta positivo ser bo mes go for it and all this ta importante mayornan mayornan tio tanchinan ta hopi importante pa kiwa kiko bo ta bisa bo yunan. Komunidat den su totalidat mi ta kere. Komunidat dus kiko komo ta papia ku bo yunan komo ta wak bo yunan kiko bo ta bisa nan tambe na skol tambe kiko ta kon e problema ta hinká den otro kiko nos ta implementá den nos muchanan ta solamente am tokante di pa traha den zòrg pa traha ta importante tambe traha den zòrg ekonomia pasobra ta kere na skol tambe nos tin ku kuminsá tambe pa kuminsá ku e parti ei tambe ku ta focus mas riba nos sigui na LCB sèg mar ku ta traha papia ku bo mentor sèg mar ta importante pa sinta traha un proyekto ku e muchanan na skolnan pa tambe nan bai mas dip den nan mes oke ken mi ta ki mi gusta hasi traha un mood board vision board bo sa kon dus berdad atrobe e komunidat ta hopi importante mayor skol the whole surrounding ta hopi importante so mi ta kere nos bisa hopi bia ami hopinan bo sa kon bo tin ku focus pero nos ta hoben nos ta creciendo anto bo tin ku mester di e steun ei di hendenan ku ta mas grandi E positivismo en e. Sin bosnan nos no por ta e. Hopi bia ora aki nos ta creciendo, anto ora nos bira mas grandi, anto e ora nos bay pensa, ok, ora nos bay fix nos mes. Ta pasobra hopi bia nos ta djis bisa, ok, djis ta bon, pero kiko ta bon? Kiko ta positivo? E tin ku bini for di bosnan mayor, e tin ku bini for di skol. Ok? Sí, e tin ku bini dor dor di esnan. Ami ta bisa semper e yu no a pidi pa tei, dus ora ba ba trese. Bo bo tin Nos ta carga clueless, e nos ta clueless, bo nos ta. mester carga e Tin ku responsabilidad yega su e stapnan den bida. Exactamente, exactamente. Y bo Tur mester tei tep ta como konta p'esei. y bo mester tei como sosten y hasta si bo no ta comprende e motibu dikon el a haci algo. Basta ami ta kere, basta e yu ta feliz, e persona ey ta feliz y e por ta su mes. Mi kere sigur ta e mensahe kòrá, liña kòrá ku nos por duna awe dor di e programa aki pa tur hende ta na mes. D'Angelo, mi nos por bisa hopi hopi danki. Otro bia bo por hasi Klopt, klopt. Walk with with Anjo. Ah, no, sigur, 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 sigur. Bon, ey, tur clase di exito y y tur cos bon na boso. Y mi ta spera cu boso por sigui casa saca cara di Boneiru riba hopi otro tereno mas. Yes, yes, Bon, te. danki. Televidente tambe, danki na abo pa comparti cu nos e meinta aki cu a regista bo mes. Ta bo mes y cu a nos tarea di awe den nos kalender di amabilidad no ta mucho fuerte riba bo mes. Ta amabel. Wak bo mes awe den spiel anto bisa, Mi ta bunita. Wak bo mes den spiel anto bisa, Si mi por y si mi ta bai p'e. Si bo lanta un tiki kibrante di salú awe, pronto recuperacion. Si bo hasi aña of bo ta celebra un fecha special, Happy birthday! Pasa un feliz feliz dia for di akinan e grupo di awe ta manda brasa ku sunchi pa bo. Mañana nos tei, mañana nos tin nos invitado diputado Kroon y nos ta ban kombersa riba nos kareteranan di Boneiru y mañana tambe Rexel lo tei huntu ku diputado Kroon pa papia riba e topiko aki. Nos a topa sigur den un otro awe y kora semper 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 e tempu ku bo tin ta pa awe. Te mañana ku poder di Dios.